Azul. Mi ara waliɣ akkagi tagnawt ɣer tama n Mɛatqa, Iḥesnawen, akkit, qqareɣ-as i ma ahat ass-agi ad d-yewwet ugeffur. Mais malheureusement, xaṭi. Même lǧiha n lɣerb tettbin-d belli tagnawt akka, llan des nuages. Mais icebba-d Rebbi mazal ad ikemmel lḥamu. Ad ikemmel ass-a, ad ikemmel azekka, mazal lḥamu yettezzi, voilà. Nniɣ-as ad wen-id-awiɣ akka ttṣawra akini bac ad wen-id-iniɣ quand même mazal, mazal lḥamu yettkemmil d akini ɣur-neɣ. Akka i tṣebḥit tura yebbuḥra lḥal, mais mazal, mazal tella l'humidité surtout. D l'humidité i yellan akka d akini. Voilà. Nniɣ-as ad d-nawi ttṣawra akini n tmurt, ma tebɣam ad tent-twalim. Tanemmirt-nwen, ar tufat.